Komisáriu KAK entrega dokumentu servisu Komisaun Antikorrupsaun nian durante tinan 16 ba Prezidente Repúblika. Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun Rui Pereira ho ekipa, segunda ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata servisu KAK nian durante ne'e, liuliu iha área investigasaun kriminál no área prevensaun ba korrupsaun nian, no mós dezenvolvimentu infraestrutura KAK nian. Iha enkontru ne'e, Komisáriu Rui Pereira mós entrega pasta ida ne'ebé kontein dokumentu servisu hamutuk 19, ne'ebé kobre hodi deskreve servisu no relatóriu instituisaun KAK nian husi tinan 2020 to'o 2026. Ami mai mós lori ho dokumentu ohin pasta ida ne'e iha 19. Ne'e servisu KAK nian durante 2010 mai to'o ohin loron. Komisáriu KAK mós atualiza informasaun ba Prezidente Repúblika kona-ba andamentu kazu korrupsaun sira ne'ebé submete ona no prosesa daudaun iha Procuradoria Jerál da Repúblika. Ohin komisáriu dala ida tan mai atu refresh fila fali ba ita-nia Prezidente, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, kona-ba kazu sira ne'ebé maka avoka husi Señór Procurador Jerál da Repúblika. Ami husu Na'i Prezidente, informa hela ba Na'i Prezidente kona-ba asuntu sira-ne'e. Akumulasaun dokumentu husi tinan 2020 to'o ohin loron sai hanesan papél servisu no transparénsia instituisaun nian hodi suporta prosesu sira ne'ebé la'o hela. Entrega evidénsia no dokumentu ofisiál ne'e sai nu'udar pasu importante hodi hasees dúvida no hatudu kompromisu transparénsia husi órgaun antikorrupsaun nian iha rai-laran. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.